Agent 5-0! Napalabas, kinasarita ni Tina ti inana may panggap iti ilegal nga ramid ti inana. Kastamot a binagbagan ni Tomas ti asawa na may panggap lang iti dakas sa panggadan na. Ngem naturay lata tinawd-udi. Iti sa balya bangir, imbaga ni Betong kani Juana a makiwin naswasan daytoy kani Jerry. Ket nagtungpalmat ni Juana. Iti panagmaymaysa ni Jerry at dadakas apang panggapan na kani Juana. Itagagayam, denggan nyo tituloy, ti serye tayo itaalawas, iti drama tayo anapolwan. Agent 540! Sana mabalinti kastoy. At dalakit di sabali alalaki iti biyag ni Juana. Ado na sakripisyo ti impay ko kan Juana. No saan man anda kami ti agginasat. Nasaysaya at langan asyak ti umuna ang makaikot kan Juana. Tomas, inkaman ijay tersena. Apay? Igatangan nak iti arak ko. Anya? At iti kwarta. Apay ngagpigpigir pay tayo, ma'am. Di ka nagdamag pay. Basta mapankan iti pangibabaw nakan ka. Darason. Mabit lang po rin. Kahapay. Nung nakainom kay ti arak, natal namod tayo, ma'am. Kung no di kamot nakainom, agpigpigir tayo, ma'am. Matlaw mo matgayam. Agas ko ti arak, Tomas. Naalam dahi ta sakit, iti illegal apang gedam. Agsao ka madan ako na. Dos-dosahin na kan ni Apo Diyos, iti dakas nga ramid mo. Mapan kakit din iti pangibabaw nakan ka. Ayan ni Nanang, tatang. Nakaturog. Anya? Sardampay laang ngam nakaturogan? Ay nakasanaw, itay simbang pa. Nagpagatang adagos kanyak, iti inuman na nga arak. Tatang, siyak ti makonkonsensya iti aramidan ni Nanang. Ado na adara sa binagbagak ni Nanang mo, ngamawan ti denggen na. Mababainak pa yun iti pagadalan. Tapay mait. Ada nakaistorya kanyak, ati inaket. May isang aborsyonista. Anya? Uray kasano ti panangilimot ni Nanang iti amin. Maamuan latta ti tao. Kitpudno mait. Amok asan lang agtagtagari dagiti kaaruba. Ngem ammo dati mapaspasamak ken ti panggedan ti inam. Di tay mat ngarut malapdan ni Nanang. Nabayagan nga ramid na dayta, Tina. Tatang, agsardengaksan nga agadan. Nay, apay ngay anak ko. Gapo ka dagiti ibagbaga dagiti kaadalak. Iso akayat ko kumaama kasarita ni Nanang. Ay na, di mo aramiden dayta. Agadal ka lata. Tatang. Di mo lata ni kaskasaw dagiti mangmangeg mo. Tijak maaklon nga inyangaw da kanyak. Kat nabiyagak ka no nga alis. Anya? Mababai na ka talagang, tatang. Ay na. Kastay na kunakon. Di mo ikaskasaw dagiti amang mangmangeg mo, anak ko. Nagsarita kami ni Tina di malam. Di na kanon kayat ti agadal. Anya? Agtrabaho la kanon. Ayan ti anak mo. Napaniji balay da kardo kapsat ka. Anyat aramidan na ijay. Ay kit agpatulong asumrek iti may sa pagtagilakwan iti luplupot ah. Adagayem ni Cardo alumalako iti luplupot iti kabisira. Nagdangan nga ubing. Saysayangan na ti kwarta pagad-adal na. Ay jak malabdan ti anak mo. Kinasarita kun iti nasayaat. Nakaikidengan. Saan ang mabalin ngagsardeng ni Tinay ti panagadal na, Tomas? Ay kit kasaritam to ah. Apaman asumangpay. Anya ka no ti rason, taapay akayat nan ti agsardeng. Nasaysayaat no iso mismo ti kasaritam. No mailawlawag na ti amin ken ka. Nasayaat nagwin naswas kayon kin ni Jerry. Tatang. Ay, natagayang papa na kita. Ang mga no rabiinton na makasangputa. Sa dino ti papanan nyo? Tinawis nak ni Paris Simao ni Jay Balayda. Inak ka no tumulong nga agpartay.
agkalaysan jay barona. Sige, tatang. Si kapay lati makaamo dito'y balay ah. Wan. Ay, un kayam. Nakitak itay ni Jerry, ijay kabisera ngagbarbartag. Ha? Himbag laki din. Ta tinungpal mo, dagiti imbagbagakken ka. No day jay, ti pakiasawaam, magrigat kang tulaan. Tatang. Hindi pa ila asa balay, ti riknak ken kwa na. Awan ti sumgar, dot ko ken kwa na. Inlimod yung pa ti relasyon niya. Mala, innakaon. Rimuaren ti ama ni Juana. Gundaway kun daytoy. Agmaymay sa ita ni Juana iti malayda. Mapana ko ni iti malayda. Jerry, apay nga imay ka. Anyat aramidam dito eh. Kunak na di mo nilokat tiririda. Nabarbartag ka. Agawid kan. Amumat ngagmay may sak dito balay. Isu nga ro, daginundawayak dayto yakan ito. Tapno mabukudan ka. Anya ti kayat mo asawan. Umay ka! Kukuha ka itan, Juana! Juana, ape akas na tilangam anak ko. Ape akas na tilangam ko na. Ape adi nagsungbatan. Nanay. Agsamit kamutan. Mala, ibagam kanyak. Anyak napasamakin ka. Ni Jerry. Apay ni Jerry? Rinamas na. Anya? Tiyawanan bain. Ginandawayan na ti kaawan niyo. Patayik tiyawanan bain na lalaki. Ala, agrubak ka. Ta ipakaamuta da ito'y kadagiti pulis. Umay ka! Tina, talaga ka di adimon kayat ti agadal. Saan nanang? Saysayangam laeng ti kwarta pagad adal mo. Mababainak ngaminan kadagiti kaadalak, nanang. No awan da ito'y apagsapulak. Mabisinan tayo. Manumit la ti matmat gadan ti amam nga karkarpentero. Agtrabaho aklangan, nanang. Saan? Ha? No agsardeng kamatlaeng nga agadal. Sumurog kan kanyak. Anyat, kayat yung asawan. Kadwa enak nga agpanak. Ay! Dita ko may raman iti dayta. Diyak kayat. Danga! Ipatawid kung tumutlakan ka ti kastoy apang gadak. Ti kinaaborsyunistak. Uri anyapay ti mapaspasamak, nanang. Diyak kayat ti kayat yung mapasamak. Makatulong ka lang arudan kadagiti tao nga kasapulan iti serbisyom. Adupay ti kwartam. Nanang. Kayat mo man no saan. Sumurot kan kanyak no di mon kayat ti agadal. Anya? Nangagaw ti imbagbaga ti inamitayken ka. Tatang. Uray anya ti mapaspasamak. Di mo sursurutan ti inam. Tadakas ti panggadan na. Wan, tatang. Hala, agtrabaho ka lata, no isardeng mo pa ilang ti agadal anak ka. Anya nga ron ti maaramidan may. No, kayat mo ti agsardeng nga agadal. Anyat madamot, tatang. Napandagiti pulis iti balay da Jerry. Ngam sigun kadagiti dadakkel na. Pimanaw, kat adaimot na dakkel abag. Anya? Pimanawan diti lugar tayo da Aripist. Diyak laing pagarup amaaramid ni Jerry kanyak ti kastoy. Demonyo da tao! Tatang. Sana balay, ta naiblater da ito napasamak ka. Patsak nga ramidan dagiti pulis ti amin.
Tapno matiliw tay Chay Aripes. Kasta gayam tinapasamak gayam. Uwan. Kunak na nasaya at atao ni Jerry. Kunak na nasingpat. Pamarang lagayam dagitim pakpakita na. Uwan, Kathy. Tila ang bukod na abag iti pampanunutan na. Kat, sa dinong arudan ti ayan nita. Adya ka mo. Naglamangan ti awanan bain. Sapay la ko matamatiliwan ti awanan bain. Adyak mapakawan iti naramid na kanyak. Sinarak ti demonyo ti utak na. Tirumbang kan kwa na kat malungsot iti pagbalutan. Asino jay babae naggapo dito'y balay? Agpatpatulong. Langa namot ti estudyante. Juan, kat saan asinang patan ti binulan na. Anya? Di na kayat amamuan dagiti dadakkel na nga iso kat agdadaksan. Pureng. Nabayagan na kastatyar aramidam. Iso apag nga asem. Tadi mo nayunan dagiti basbasol mo. Dakkel ti bayat na kanya. Sa nabalin nga agregat tayo basta isardeng mo ti mading aramid mo. Dinakman bagbagaan akas ta Tomas. Tagririta lang. Inasawanak akas toyan ti panggadak. Agsubli jay babae akadwa na di nakasikog kan kwa na intol malam. Iti na isang rat asilad ti pangaramidak iti amin. Makamu ka. Sapay la kumatadikan to agbabawi iti kamodyanan na. Tatang, kaasim at jay babae. Di ka latag sasaon. Madamapay lang ti aramiden ti inam iti silid. Anya nga ti aramiden ta. Tap na mapasardangan ti madi nga aramid ni nanay. Inaramid ta aminain. Ken binagbagaan tamutain ang awan latta. Tatang, May salang ti amok apamuspusan tapno agsardengan ti inam. anya? Ipakamutan ka dagiti pulis ti aramid na. Anya? Anyapay dagiti sumaruno mapasamak. Gagayem di uliwan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo na Paulwan. Agent 5 Insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Sound effects Junar Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kendaytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.